Molweni emakhaya, igama lami ndinguAfrika Gwayana, ndiyanamkela enkqubeni unlimited experience sihleli apha sinotshomi bethu nabanye bethu. Asesigama Magubudela Emfuleni, you know me. And then we have our wonderful guests and Thomas on the back. Mna ke ndinguAlutho wakaTomose. Yep. Mna ke ngingafana mFrance hlele side shy Baby. Mna igama lami ndinguAnelisiwe, ifani yami ndingumengane, ndihlala apha ekhaya elitsha. Oh man. Okay. Nice to know you guys. Masipinde sibuyeni ke ningayindawo. Welcome back, guys. Bingoboye took unlimited experience. Okay, unlimited experience is all about proving myths and facts in food industry. And kushow yethu namhlanje I think alozosichazela kahle about bandona sayenza ngoko. Okay, so ndizayenza ngoku we will be naming lento sizawube mixa. So ingredients yethu sinentoni? Sine banana, sibe ne-apple, and we have biscuits as well. So guests zethu ezikhoyo namhlanje we'll be mixing as ingredients lapha, and then after that we will taste and come up with igama lokukutya. Wow. Yeah. So are you guys Anenzeni ke. I think Amanzi. namanzi. I can't give amanzi. Ulayo yakhona. You want Squash. fine. Yeah. Come and take it. So dibanisela alikholinye boss Khaya kuboleka eli. hayi for wena Sizawubamba likhulela phozo. Likhulu nyani. Wow. Hayi ufuna iphozo Hayi, boss. Hayi bantwana bam nansi chopping board ningadeni izilentuzi. Ningasike. you ngeza. So mengane ke khasixele what do you do for a living? Yeah. Mna ngumfundi wakwamfundo, and then the actor. Also eating, yes. Okay, ndiyabhala nobhala i-poems. Imbongi. Wow. Hayi sizawufumana umbongo namhlanje phambi koba iphele ishow yethu namhlanje. Kunaba sistanza sibe sinye. Wena what do you do for a living? andiyafunda Okay. I feel like shy. Uye ne-actress ke nomnandi. Is able to try and jalo ke sa. Khandile wena. Wa kodwa yes. Ibanana why? Hey. Ezi biscuits nizaguba. Yeah. Uzofaka apha. Okay. So nizokwenza i-chops ke ngokani. I think funeka uyilenze. Wena kukhona amanzi. Ithi ninenzeni. Ingabe itshela lunch. Lunch. Yatshintsha ke tana senze. Yeah. Yatshintsha. Watshintsha njani? Nini njani? Anayilwanja le biscuit. Ukhayi kanje nikubone ngoba Ndizalwe okokutsha. hayi no akho Sunday futhi namhlanje apho ngiyaqomba uqale ecaweni wakwagqitha ecaweni. I know you sozutshintsha. Oh, this is what I show. So ngiyakho guys. Hey. Ndiyakholwa nje. Okay. Ndiyakholwa nje ukuthi Anelisiwe. Ndinomdla wokwazi. Andixelele ngawo. Njani ke ho? Personality okanye into. Wena ubani waphi? Hayi guys, ngiyakubuza kodwa u3 uzaqala ngaphi? I mean there's a lot about me, but utsho ke Africa Qala beqaleni ubuze ke khona uthi uzofika apho ndifuna khona. Okay, mna ngidansi igama lami banibhalelisiwe. So ndihlala apha eNdlovini.
ikhaya ke ba ngibazi nekhaya lise yo I mean lise qala okay okay personality yami yo okay andiyazi kahle but izothetha ezintathu This is how it looks, guys. shiny kancinci wena yeah hayi futhi ningathi awuvule na ingathi awuvule okay ngivuma kancane andikho shy yabo akathi yeah nje lo maxesha sometimes uzayitya wena le biscuit singekathi ngiyakhona kwesitaste Sokisekile. nesweki ibiscuit hayi sweet already. yebo Hayi bayiperi khona apha. hayi akho need guys nesuzi my don't think so Athi ngizofenda. zenima njani ungayityala ngizonema ngokwenzana anelisiwe sogcela kuwe mntasana as an actor yeah so achieve ntoni kwi-acting yakho so far zethina kaloku ndisaqala Solunze icacile abana ndibe ndithethe. Abana ndibe ndithethe solunze icacile ngoku. Uzawutya into ezalandela. Igame azikathi. Uzawutya into ezalandela. Yhu. hayi kusana yabo ndisaqala so like ndisafuna udevelopa izi-skills yabo from aba sebekudala be-act yeah uziqaphele nini uba unaso isakhono sokwenza i-acting Africa again sutya. Yhu. I'm not eating You eating my sister. zithina okay ndiziqaphele yabona mos kwa-grade 8 nakwa-grade 9 kwenziwa i-creative arts yabo so igroup nanegroup yami besithanda u-actors kakhulu so yeah Yaqala phaya wazibona phayana uba you good at so this. kwi-poetry uyimbongi yomthonyama okanye uyeyosini yosipha awurha yabhala so taste ungqamile siswami taste Africa ndiwuhamba. Yhu. mnandi Africa. Hayi, sumwatha ispoon nawe uzawuresa sonke. Sawureta. Don't take yes. inga le ntas so usebenze nobani kwi-acting ngoku makaginye kamnike ichance aginye kenza ulimi Wena kwazi uyakhabisa fana uphethula unolwimi uyahamba nolwimi uyafuna ukukasa kulenza khana le yafuna uyazi unolwimi siswami ungozile ke sa. Wakasa kumanje showini yethu. Ngizama. Banana. Umathi. It's actually nice. Mnandi nyana. Mnandi nyana ngisho. imnandi So ke ugase zethu masirate ba rate out of 10 rate ba because ngoku hayi it's getting down 10 yes 9. Africa where is that one you were trying to buza my sister you like to buza man They ask, eh? you ask too much I need to know talk now I'm gathering you rate it you rate it there talk guys iqolo liyaphi rater no Uyafuna ukujabula. rater okay it's 10 out of 10 10 out of 10 nakumi. as for me 100 Okay. 100 no 10 out of 10 ke shem So what do we name ke ukule ukukutya?
Wena come. Ingayi salad guys, fruit salad. Ewe. Ingayi salad because it was sweet. Yeah, savor. It's giving. Bees fruited salad. Kuba kuki biscuit. Bees fruited salad. Yeah. Yeah. Woo! Okay, ndiyanamkela kwakhona. Besigqiba kwenza let's mix it. Let's mix it, yeah. Let's mix it. So ngoku siyaqhubekeka senza enye into igame nalena. Igama layo do not react. Don't react. Yes. Yeah. So we have amaqanda, the peri peri, the tartaric. And yes, guys, why is this faki tartaric up? Because the toilet is out the thick with it. But it's lapha ngoku. So guest zethu mazimixeke. So ithini ke ukuyisa umuntu uzawuthatha ishot ba reactive shot eqala. Shot eqala. Okay. And ivoke iqanda kule game funeka libe ne peri peri. Hayi. Ewe. How mix iqonde liwe. See? Yasilwa se. Fake up clean pho. Ikuzalisela la cha. Hayiza. Yakhweleta le ntombi. Uthe cwaka ke sana. Pheza ke. Galela chomo iquntsile ithatha. Hayi bo. Hayi pheza ke hayi guys. Guys, ndimo kuclean. Clean. Upinyo. Ithatha ikhona fresh na borloy. Ngikupe ithatha. Thatha nani. Ake kokuhlelo enjoy bona ya. Kuba ibanjwe nguyicephe uzawubusiqalela. Ngeke kubanjwe nguyicephe. Manje uzicelela ezapha. Ngicela into. Amandibigalelwa nguwe. Alina skill nina ani take. And then you mix it two together. Yes. Uzoqala ungafuni bandithathe lo vela uthetha ngayo ba ukuthi Uzoqala. Khele igas funa wena special treatment. Ngabe ngakaze ngirespectanga. Yes. Qabe kuwe inkinga. Yavumelana? Yes. Oh, cute, yeah. Can I ask you something? Let's drawing le yanto. Eyombisi. Oh, your home piece. Oh, Inemibuzo le ntombi. Right. Ngiyongeza cho. Sakubalela i-30 seconds ne. If reactile kule 30 seconds uzawuthatha i-shot eqanda. Awuzoyiginya uzoqala uyimamele. Imamela. 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21. Reaction assault. Can go and tipper it. Yeah, just tipper it. Iza suhleka. I go, we have me now. It's your news, my sister. Why now? Close the door. Okay, I can zama serious. Guys, when you go prepared, yes? Come on, go prepare. Masiqalele. You guessed. Anyways. What? Nafuna ngiqala thatha isibindi sami sibeke imali. Yanqalela for long. Nah. Yo, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, Siwine 17, baba lo mphefumulo. 16, Baba lo mphefumulo. 15, 14, Yes. 12, 11, and Ngihleko. 9, Mazi. 8, Yeah, do 7, 6, 5, 4, 3, 2 2, 1. 1. This Africa suhleka. Wena nani? Ngiqalela lo yiki ngithe ngisale lutho. Yes, that's fine.
29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16. Reaction le. Reaction le. Asoze. Babe. Reaction le. What if you take shot again? Reaction le. Reaction. Chin. Yes. Chin is also another card. Be healthy. Buwe ngoku Africa ne? Awuna sigqibile kaloku. Africa wenzeni? Kaloku nakuphatha wa. Oh, so ndim. Hayi, Africa wenzayo. Africa. Kaloku wena ureact. Kanti ndiyazi ukwenza nawe. Yeah, into ndiyayithuka namba nami ndiyiphatha. Yo. 23, 22, 21, 20, 19. 16, 15, 14, 13, 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2. yo, asaza mpambate. Yes. Laga. Mandela. Hayi ufuna sleep. Hayi, sithanda. Reaction le kwa ebazisukwa zibekwa. No, 26. Hayi. 26. 25. 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, Siwine sonke chef. Anezutshaqanda mncwadi naye bendingekho right na. Excuse us ifuni yebo. Sana. Dali simanga sekade. Bulumko. Ayo, bulumko. Hayi, abunani bayiwina. Khona zoyicheke. Nini noyifaka lo? Hayi. Injani? Qala Africa. Ngaqale bofu. Ngenzeni mina? Kwangule act. Oh, Xolo ndimorongo. Kuthiwani kada? Yes. Uyathufa. Hayi yaginya. Hayi wenza uyaphi? Uyaphi chini? Yazi ngoto wathethe bese yaphi? Ginya. Akajikelwa. Hayi sibonanga. Ginya yenza. Hayi kaselanga akhayi uyiteke. Kanti imgu khona siqhathayo yaphi iza. Cozodlala. Vula umlomo. Chini yazi lele qingeni. Vula umlomo. Yima upheka ntoni ulenza iperiperi le okanye? Hayi la Emkapisa. Oh masana, yini shame. Kuya